Hello dear, jirpo jirpi. Hello dear. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। I'm staying here, North Guwahati. He's my friend, Jahil. और ये भी है। अरे कहना क्या चाहते हो? और एक दिखाऊंगा, ये है असम यूनिवर्सिटी। हम जाऊंगा उधर पार्क के अंदर में, डॉक्टर भूपेन हजारिका समाधि क्षेत्र, समाधि क्षेत्र। और यहाँ पे हम घुसना पड़ेगा। So, আমি এফালে গৈ আছো হা, এই ভূপেন হাজৰিকা কিবা পাৰ্ক আৰু তাতে যাম এতিয়া, ধুনীয়া ধুনীয়া আছে। So, let's go, এইফালে জালুকবাৰী। গতিকে এইটো আমি এইফালে যাম। এইটো ৰাস্তা। ভিতৰত দেখাই দিম। Wow, ইমান ধুনীয়া ধুনীয়া চাওক। ভালকে দেখাই দিম দেই। Yo, dak lo itum kelu nangpo. अंदर में देख क्या? इधर में अच्छा ही। उधर में जाना पड़ेगा। टिकट कितना रुपया लेगा? टिकट कितना है पूछ लो। अच्छा ही है, मैं अंधा हूँ। टिकट कितना लेगा पूछ लूंगा हम। Let's go अंदर में। Rupta abang api nangne he jirpo jirpi atum, non abang lason hedi phone number, laheihui, signature, address chepi nang amat lut longchok lo yo non abang he. Ba yo jirpo ba thom pen. Lasi ne na keme keme paklang ko dei ho. Photo khichnai, okay. Jo lapu ta lang mesen sen, hapu ke lang kapaklo lok lok yo dei jirpo jirpi atum jo lang yo. Yo, labang Doctor Bhupen Hazarika lo he dei. Anpar abang ke non abang lapu na thu jo. Ha, ladak lang iklo lok yo, lang mesen yo jirpo jirpi atum. Okay then. कहाँ पे? इसको बंद कर दो। Lapu ta jo lang mesen sen jo jirpo jirpi atum. Jo jirpo jirpi atum non abang pulote arlo nanglut choklo. Lasi arlo kan abang lang me kelang nang paklang po dei first ho. Jo lahai mir kelang mesen yo. View. Tish. Yo mir hedi lang mesen sen yo mir. Yo mir lang mepik hala lang iklo adim nangpaklang po dei, lang iklo adim ta lang mesen yo jirpo jirpi atum. देखिए ना, दिखाऊंगा हम। Jo. Non dak abang lang iklo lok lo jirpo jirpi atum. Jo. Ingsam lop adim hedi, lang iklo adim bole me pini. Adim hen ta paklang pon thu po dei jirpo jirpi atum. Angton lo jo. Kengsang pile long lok pu ta kali dei ma. Jo pu ke jirpo atum lo. Jo. Dak same monit atum nanglang lo. Ajo si lang me, a-color do, ijat do mati di. Jo. Jo, ako pen color a-clear ta do dolo. Dui hoi dei, adim abang. Park penang mati. Arning sam apor lo jo. Pu abang mir hui sitame dopiklo jirpo jirpi atum. Apirthe abang lapu lo. खाना बनाना है, जल्दी चलो। क्या? चलते हैं। किधर? दूसरी संडे में। संडे में? क्यों? Jo jirpo jirpi atum, amo nangpaklang lo bon di laso lang kedo adim yo, anpar non abang yo. Apirthe si lapu heno yo, jirpo jirpi atum. Lang mesen di yo. Ne kejui tap lo, lahai the. Pirthe alir lo. Lasi lo, non abang jirpo jirpi atum, non nangpaklang ning adim an nangpaklang lap lo mati yo di. Jo, pirthe ekdom anuttin same nangkejui lo ladak abang e jo. La pilo pi Jalukbari along aman lo lake jirpo jirpi atum. Jo, camera ta parting phak phak ya lo neng ahut pen dei ho jo. Anpar non abang atum hem chedam thupo lo jirpo jirpi atum dei ho, kardom. Tata, bye bye, see you the next video. Thank you and love you. Bye bye. Hello. करना। क्या? कर, ऐसा उछल कूद कर, उछल कूद कर। Bandor sang. Inox along itum film lang di jirpo jirpi. Menuvet hen ta itum 3D cinema lang di first time lo jirpo jirpi atum. Kelang unji pu dei ho. Number, mobile number पर जाएगा आपका। Non abang ke 280 tang jo, sika ingkoi nangchevoi thulo he. Lasi 280 nangkhang lo, non abang mo ajo 8:45 3D cinema nanglang ko. Dei ho ante non hem chedam ko. Film Mandir so lake jirpo jirpi atum. बहुत ऊपर बड़ा मंदिर बना है। Bang kecho kejo adim side. Lasi lo jirpo jirpi atum, ne non abang di Jusias ne kopi ne English film he, anta convert po Hindi pen lo. Laso film si lain po non inghong bom lo lasi jirpo jirpi atum. Ke ticket haihui ke jat thanlap jatlap non abang kanghong lo jo. Pirthe abang paklang do, hap pulo non itum dam ning ya. Lapu ke ticket hai ne ne lo, jirpo jirpi atum. Non ne chonghong tok cholo, anparke film lang nangpo. Langme o pusi bang jothan 3D film ne lang along le film te non si first time lang jirpo jirpi atum. Non nang pulote di phi-ing dam el jat elo jirpo jirpi atum. Hana phi-ing dim ta nang bang huam lap lo la ana paklar ya he. Lasi non ne nang paklang ko bang hai di. Imek adong plap he chethon pa nangpo 3D film lang pulote non ne paklang pulote. Wow. Ahul lo yo jirpo jirpi atum dak lo kelang nang. Jo klang chin lo. 12 number ne puri dun ke. Lasi non ne lang nangpo de ho. Aja thonpo lang nangpo. Oh my God. Lapu ta lo yo do lap. 12 number ne non si ri bom nang jirpo jirpi atum. Non mang hedi 12 number si puri dun he yo jirpo jirpi atum ne ke. Oh, ingking puk lo. Paklang po non ne. Oh my God, jo. Non nang. Lasi non kelang nangpo, biya lo, chosma chethon nangpo. Jo, ingking pulo angton ta. Non mang half time no, jirpo jirpi atum. Non ne paklang po de. Jo, half time ta. Pithu phit po ne pine, chine de lo. Non nang pulote ajo lo jirpo jirpi atum, itum ta film kelang tang alo hedi. Anpar la chosma ta longlok lo yo, kejoi pen non lake. So non mang ahem nangpo pulo jirpo jirpi atum. Lasi lo de ho, kedam bom lo.